Şimdi en merak edilen ana geldik. Bayanlar, baylar. Şimdi size Orta Doğu'nun yeni sınırlarını ve yeni devlet haritamızı takdim ediyoruz. İşte karşınızda yeni devlet haritamız. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sarı burada. İmkansız. İmkansız diye bir şey yok. Kokusunu alıyorum. Hemen çıkalım buradan, hemen. Bekle. Hemen çıkalım buradan şimdi. Hakan. Tamam. Bizi bitirebileceğinizi mi sandınız? Bu zamana kadarki bütün oyunlarınızı şehitlerimizle bozduk. Bu görüntü niye kapanmıyor? Çıkın. Siz çıkın. Çıkın. Siz çıkın. Çıkın. Komutanım kaçıyorlar. Biz de onu istiyoruz. Durun. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Ne gibi? Ben yabancı bir ülkenin büyükelçisiyim. Ülkeniz adına utanç verici. Kılıma zarar verirseniz bu savaş sebebidir. Teröristleri beslemek savaş sebebi değil midir? Sınırlarımızı kafanıza göre çizmek savaş sebebi değil midir? Çekilin önümden. Hiçbir yere gidemezsiniz. Ben bir Türk subayıyım. Hatırlatırım. Tekrar söylüyorum, çekilin önümden. Burada ayrılalım. Gelmiyor musun? Sonra. Ayağını gazdan çekmezsen ben de elimi tetikten çekmem. Ona ne şüphe. Çolak nerede? Ortalıkta yok komutanım. Elleri göreyim. Ne yalan söyleyeyim, çok iyi oynadım. Ama buraya kadar. İn arabadan. Canım benim. Bir daha düşün derim. Doğru hamle yaptığından emin değilim. Bir teröristi yakalamak ne zamandır yanlış hamle oldu? Bunlar çok ağır laflar. Komutanım, çabuk olmamız lazım. İn arabadan. İn arabadan.
ağırlığını hak ediyorsun ama sırası değil. Karabatak direksiyona geç. Avcı Aşık arkaya atlayın. Hadi çabuk. Nasıl olabilir böyle bir şey? Buna nasıl izin verirsiniz? Derhal gereğini yapın. Agah'ı almışlar. Vay. Sarıya bak sen. Bunlar çomak soktukları kovanın büyüklüğünün farkındalar mı? Maalesef. Bizim sarışının öyle huyları, öyle hesapları yoktur. Agah'ı almalarına izin veremeyiz. Büyük zayıflık göstergesi olur. Merak etme. Burası bizim çöplüğümüz. O iş o kadar kolay değil. Agah arabada. Sadece lastiklere sıkın. Agah'ı vurmayın. Hala peşimizdeler. Devam et sen. Daha hızlı. Ne kadar mesafemiz var? 7 kilometre komutanım. Hadi arkamızdakileri atlattınız diyelim. Beni sınırdan nasıl geçirmeyi planlıyorsun sarı çocuk? 40 tane kontrol noktası var. Geçiremezsek müsait bir yerde seni dikine gömeriz burada. Bize sıkıntı değil. Sen dert etme. Farkındaysan hiçbirimiz gülmedik canım benim. Onun içinde bir planımız var, merak etme sen. Karabatak daha hızlı, daha hızlı. Arkadakiler dikkat edin. Yavuz, ne durumdasınız? Komutanım Agah'ı aldık. Buluşma noktasına doğru geçiyoruz. Aslanlarım benim. Dost kuvvetler sizi orada bekliyor olacak. Sınıra doğru hareket edeceksiniz. Peşimizde ağır silahlı korumalarla dolu 2 araç var komutanım. Muhtemel bir çatışma riskine karşı bekleyenleri uyarmamız gerekiyor. Tamam. Tamam Yavuz. Özel kuvvetler ve istihbarat sizin güvenli bir şekilde sınırdan geçişinizi sağlayacaklar. Anlaşıldı komutanım. En ufak bir aksilikte haberdar edin. Emredersiniz. Karabatak daha dikkatli. Ne olmuş komutanım, iyiler mi? İyiler, iyiler, merak etme. Agah'ı almışlar. Helal be. Buluşma noktasına doğru ilerliyorlar. Buluşma noktasındaki kuvvetlere haber verin. Tedbirli olsunlar. Emredersiniz komutanım. Çok zor bir intikal olacak. Allah yardımcılar olsun. Bunun da hakkından gelecekler inşallah. Aslandır onlar. Yaklaşıyorlar! Hadi Karabatak hadi! Oo, çalışıyor çocuklar. Güzel.
İleriden sağa sapmamız gerek komutanım. Bir şey sorabilir miyim Üsteğmen'im? Sor. Korkmuyor musunuz? Neden korkacağız? Bu topraklarda sıkışıp kalmaktan. Buralar çok karıştı, duymuşsunuzdur. Sayenizde. Her an, herhangi bir yerde bir örgüt ya da bir grup önünüzü kesebilir. Yakayı ele verirseniz sizi kimse kurtaramaz. Bizi birinin kurtarmasını hiçbir zaman beklemedik. Kendi göbeğimizi kendimiz keseriz biz, merak etme sen. Hadi Karabatak. Hay ben böyle işim. Biraz sıkıştık galiba canım benim. Söylemiştim ben size. Bunlar Çolak'ın adamları. Bu bölge ona ait. Adamlarına haber vermiş suratsız it. İletişimin kuvvetli olmazsa bu bölgede hayatta kalamazsın. Sussana lan sen 2 dakika. Peki. Komutanım, ne yapacağız? Bas gaza. Komutanım emin misiniz? Bas gazı Karabatak. Bunu öldürmeyi değil, canını almak istiyorlar, bas. Komutanım, çevirmeye yaramazsa keklik gibi avlarlar bizi. Bas gaza Karabatak. Ya şehit oluruz ya geçeriz. Biz buraya teslim olmaya gelmedik. Bas. Avcı, sıkı tutunun! Komutanım fren tutmuyor! Allah kahretsin! Teyzeciğim korkulacak hiçbir şeyin yok. Sana verdiğim ilaçları kullanıyorsun değil mi? Kullanıyorum kızım. Onları sakın aksatma. Ben söyleyene kadar da bırakma. Tamam. Allah senden razı olsun evladım. Allah senden razı olsun teyzeciğim. Orada bir yaramaz mı var acaba? Hani? Nerede? Nerede? Bakayım. Nerede benim yaramazım? Gel bakayım buraya. Ah ben seni yerim, yerim. İşin var mı Bahar abla? Çok az işim kaldı. Ne oldu? Oyun oynayalım mı diyecektim. Neden arkadaşlarınla oynamıyorsun? Ben seninle oynamak istiyorum. Tamam. Çok az işim kaldı. Sonra beraber oyun oynayabiliriz, tamam mı? Tamam. Oy, benim minik kuşum niye öksürüyor? Bilmem. Gel bakayım benim yaramazım buraya gel. Ne olmuş benim yaramazıma? Otur bakalım. Ben miyim yaramaz olan? Yok canım, lafın gelişi. Nasıl yani? Boş ver, boş ver. Aç ağzını. Aa yap. İyice çıkar dilini. Ha.
Hasta mı olmuşum? Birazcık. İğne yapacak mısın? Şimdi sana bir şurup vereceğim. Eğer bunu içmezsen iğne yapmak zorunda kalırım. Aç bakalım kocaman. Aç. Aferin benim minik kuşum. Tadı da güzelmiş. İğneden korkunca şurubun tadı güzel gelir öyle. Kim? Ben mi? Yok o da lafın gelişi. Hadi atla bakalım. Hoppa. Koş. Akşam bir daha içeceksin o şuruptan. Ebe. Sobe. Evet sobe. Ne oynuyorsunuz? Saklambaç. Ben de oynayayım mı? Tamam ama ebe olursun. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Öf! Yine senin yüzünden astım okulu ya. Eğer kalırsam kesin uzayacak okulum bu sefer. Bir şey olmaz. Finalleri de halledersiniz. Zor hallederim. Zaten geçen dönemden bir sürü dersim kaldı ya. Bak, istemiyorsan geri dönelim. Ama sürprizi kaçırırsın, söyleyeyim. Geçti artık zaten. Neymiş sürpriz? Hadi söylesene. Ablam, görüntülü arıyor. Sen burada kal, sakın sesini çıkarma. Ne haber? İyilik ablacığım, senden ne haber? İyi. Ne yapıyorsun diye merak ettim. Gitmedin mi okula yine? Bugün dersim yok. Yalan söylüyorsun. Hayır ya, gerçekten ders yoktu. Evde birisi mi var? Yo, nereden çıkardın? Selin sen benden bir şey saklamıyorsun değil mi? Abartma abla ya. Eğer biri olsa senden niye saklayayım? Ay hiç inanmadım ama neyse. Sen ne yapıyorsun? Gelmiyor musun artık? Ya gelecektim de işler biraz karıştı. Malum Orta Doğu diyorsun yani. Aa laflara bak ya. Ben de gazetecilik okuyorum. Unuttun galiba. Vallahi ben unutmadım da sen de unutmasan keşke. Of tamam abla. İyi ki bir kaldım sınıfta ya. Tamam. Hadi görüşürüz. Arada halimi hatırımı sormak için de ara. Anca para istemek için arıyorsun. Öpüyorum seni. Ben de. Ablana neden söylemedin burada olduğumu? Zaten bir seni uzattım diye bıdı bıdılanıyor. Bir de seni görse iyice bunaltacak bizi. Hem istemeyiz değil mi? İstemeyiz tabii. Hadi sürprizimi göster. Hadi madem okula astık, bari biraz eğlenelim ya. Ya delisin ya. Buyurun efendim. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hazırız biz. Anlaşıldı. Komutanım, timle iletişimimizi kaybettik. Ne demek iletişimi kaybettiniz? Operasyonun en tehlikeli noktasındayız. Telsiz, uydu ve operatör hatlarının hiçbirine yanıt vermiyorlar komutanım. Komutanım ne diyorsunuz siz ya? Ya başlarına bir şey geldiyse? Komutanım böyle olmayacak. Ben hemen çıkayım gideyim. Oturduğun yerde Keşanlı. Aralıksız çağrı yapmaya devam edin derhal. Emredersiniz komutanım. Keşanlı. Sakin ol. Öyle kolay pes etmezler. Biliyorum komutanım. Biliyorum da işte yürek bu. Kardeşlerim can derdinde. Ben burada eli kolu bağlı duruyorum.
Keyfinden durmuyorsun. Buna bir de ben ikna olabilsem. Bir de ben ikna olabilsem. Zoka'yı yuttular komutanım. Helal sana. Adamı o kadar laf ediyorsunuz bir de. Canım adamlar uyanık çıktı dedik. Yoksa bizim çaylaktan bir şüphemiz yok. Aslansın çaylak. Sağ olun komutanım. Bu onları biraz yavaşlatır. Konum bildir. Yaklaşık 2,5 kilometre uzakta bir ana yol var komutanım. Tamam, uydu telefonu kimde? Ben de komutanım. Alayım. Ne oldu? Bulamıyorum komutanım. Çarpışma esnasında düşmüş olmasın? Büyük ihtimal. Sinyal yok. Tamam, devam ediyoruz. Sinyal bulunca harekat merkeziyle görüşeceğiz. Hadi. Şş. Hadi. Hadi. Gidip agah getirmen lazım. Bizim adamlarımız da destek olacak sana. Vakit kaybetmeden çıkıyorlar. Merak ediyorum. Aynı koşullarda ben olsam bugün gösterdiğiniz özveriyi benim için de gösterir miydiniz? Sen saha adamısın. Her koşulda başına gelenlerle mücadele etmeyi bilirsin. Bunu iyi niyetli bir övgü olarak mı kabul etmeliyim acaba? Çolak, sen bizim için önemlisin. Uluslararası basında bile adı geçen bir lider oldun. Aynı çıkarlar adına mücadele ediyoruz. Ve bu sebeple Agah'ın Türk askerinin elinden alınması gerekiyor. Yeterince açık anlatabildim mi? Anladım. Toparlan!
Komutanım. Sonunda Yavuz. Ne oldu? Uydu telefonla neden cevap vermiyorsunuz? Ufak bir kaza geçirdik komutanım. Telefonu düşürmüşüz. Kaza mı? Herkes iyi mi? İyiyiz ama yolumuza yayı şekilde devam ediyoruz. Buluşma noktasına zamanında intikal etmemiz olanaksız. Hemen konumunuzu bildirin. Konum! Gönderdim komutanım. Yakınlardaki büyükelçiliğimize sığınabilirler. Araç bulabilir misiniz? Ana yola ilerliyoruz bir ihtimal. Büyükelçiliğe ne kadar mesafede? Araçla 2 saat. Yavuz. Yakınlarınızda büyükelçiliğimiz var. Konumunu gönderiyoruz. Bir araç bulup oraya doğru hareket edin. Anlaşıldı komutanım. Ben büyükelçilikle görüşeceğim. Yavuz, şu an sınır ötesinde çok gizli bir operasyonun içerisindeyiz. Bölgedeki dengeler çok hassas. Şu an eğer yakalanırsanız çok zor bir durumda kalırız. Sağ salim oraya ulaşın. Emredersiniz komutanım. Bana hemen büyükelçiliği bağlayın. Emredersiniz komutanım. Ne yapacağız komutanım? Önceliğimiz onları büyükelçiliğe ulaştırmak sağ salim. Ya başaramazlarsa? Sana o kelimeyi eğitimde kim öğrettiyse yarın onun istifasını isteyeceğim. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Herkes teyakkuzda olsun. Askerlerimizi büyükelçiliğe ulaştırmadan kimse bu odadan adımını dışarıya atmayacak. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Hemen Ökü karargahına yıldırım kodlu mesaj çekin. Durumu raporlandırın. Fiili durumla ilgili Dışişleri Bakanlığı ile temasa geçilmesini sağlayın. Emredersiniz komutanım. Ne durumdayız? Çevirmeyi yarıp geçmişler. Korumalarla bizimkiler de peşlerinde. Yalnız kaçtıkları yöne bakılırsa gidecekleri tek yer şehir merkezi. Ama o yollarda da bizden habersiz kuş uçmaz. Güzel. Örümcek ağına düştüler yani. Şu bizim sarışının performansını bir de deplasmanda görelim bakalım. Ben senin mutsuzluğunun sebebi olmak istemiyorum. Benim yüzümden arkadaşlarına hasret kalmanı istemiyorum. Sen arkadaşlarına hasretken ben sana hasret kalmak istemiyorum Ateş. Bu aşk bizi yorar. Sebep olduklarının altında eziliriz. Yağmur yağar ıslanırsın. Kar yağar üşürsün. Sebebi ben olurum diyorsun. Olmaz mıyım? Olmasın desem ne değişir? Sen zaten kararını vermişsin. Ne olur bana kızma. Ama ben artık çok yoruldum Ateş. İnsan sevmekten yorulur mu? Doğru. Yorulmaz. Bizim için en doğrusu bu. Sen yoluna, ben yoluma diyorsun yani.
İyi bak kendine. Sen de. Aç mısın? Çayın yanında bir şeyler hazırlamıştım. Yok, ben yemeyeceğim. Ne yapıyorsun? Eşyalarımı yerleştiriyorum anne. Artık gitmeme gerek kalmadı. O nasıl laf o? Ateş'le ayrıldık anne. Bir daha görüşmeyeceğiz. Yani artık ne benim ne de Ateş'in sürülmesine gerek kalmadı. Sürülmek ne demek ya? O ne çirkin laf. Yalan mı ya? Kavuşmayalım diye elinizden geleni yapmadınız mı? İstediğiniz oldu işte. Nazlı, kızım. Böyle konuşarak bizi ne kadar üzüyorsun biliyor musun? Siz beni ne kadar üzüyorsunuz farkında mısın anne? Bizi anlamak bu kadar zor muydu ya? Birbirimizi sevdiğimizi kabul etmek bu kadar zor muydu? Konu sevmek falan değil. Tabii. O yüzden uzaklaştırdınız bizi. O yüzden ikimizi de başka başka yerlere gönderdiniz. Baban doğrusu neyse onu yaptı. Eminim öyledir. Neyse anne ya, artık bunları konuşmamıza gerek kalmadı. İstediğiniz oldu zaten. Babanın haberi var mı bu kararından? Yok, daha konuşmadım. O zaman konuşsan iyi edersin. Ateşle ayrılmış olman İstanbul'a dönmeyeceğin anlamına gelmez. Nasıl ya? Bu yaralar ne zamandır var? Birkaç gündür. Alerjik olabilir mi? Bilmem, olabilir. Çok pardon. Efendim Nazlı? Bahar, ne haber? İyiyim, kamptayım. Çalışıyorum, sen ne yapıyorsun? İyi işte, aynı yani. Müsait misin? Biraz laflayalım mı? Ben biraz daha evde kalırsam çıldıracağım çünkü. Kamptayım. Buraya gel istersen, buradan gideriz. Çok işim kalmadı. Tamam, olur, geliyorum. Tamam. Hatice! Hatice! Ebrar, ne oldu? Ben bir şey yapmadım Bahar abla. Saklambaç oynuyorduk. Kolundan tuttum, ağlamaya başladı. Tamam. Tamam, hadi öpüşün, barışın. Şu ellerimi çözün bari, sizi yavaşlatıyorum gençler. Öyle bir dünya yok. Sana hak ettiğin muameleyi göstermek bizim vatana millete karşı olan boynumuzun borcu. Nasıl bir oyunun içinde olduğunu bilmiyorsun. Öğrenince inşallah pişman olmazsın canım benim. Bizim işimiz oyun oynamak değil. Oyunu bozmak. İşimizi görür mü Karabatak? Fazlasıyla görür komutan. Dikkat et. Tamamdır komutan. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bizi şehir merkezine götürür müsün? Hayırdır? Düşman değiliz biz, Türk askeriyiz. Korkmana gerek yok bizden. Tamam, atlayın. Komutanım. Hadi.
Asel, dediğim kadar varmış değil mi? Kendimi çok kötü hissediyorum. Kolumu kaldıracak halim yok. Merak etme, geçer birazdan. Emin misin? Güven bana. Kapat gözlerini. Kapat. Birazdan geçecek. Celine. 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 Burası tamam. Tamamdır. Burası hazır. Sıra bizde. İzlerini kaybettik efendim. Nasıl kaybettiniz? Bu nasıl bir beceriksizlik ya? Resmen sır olmuşlar. Ama kuzeye doğru değil, şehrin içine yönelmişler. Şehir içine mi? Evet. Ama orada yardım alabilecekleri hiçbir yer yok. Türk Büyükelçiliği var. Oraya gidiyor olabilirler. Ne yapmamızı istersiniz? Oraya sığınırlarsa, oraya girerlerse her şey çok zor olacak. Ne yapın edin, engel olun. Tamamdır efendim. Toplanın gidiyoruz. Efendim, Agah'ı Türk Büyükelçiliğine götürüyorlar. emin misin? Evet. Kuzeye gidemeyeceklerini anladılar. Diplomatik ayrıcalıklarından faydalanacaklar. Türklere artık bu topraklarda bir ayrıcalıkları olmadığını öyle bir göstereceğim ki. Engel olabilirsen çok iyi olur. Agah oraya bir girerse bir daha çıkarmak çok zor olacak. Ben de zor severim. Denerim. Türk Büyükelçiliğine.